Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin directamente for di Hulanda un conocedor di mundo di baseball y un, un, un persona cu constantemente ora nos bisa algo di Hulanda, di baseball sigur, nos ta referi na dje. Nos ta referiendo na Wim Martinez, cu kende nos ta bay conversa awe den Time Out. Abo na cas, nos bay pa Time Out cortico asina ki ora nos bin back, nos ta conversando cu Wim Martinez. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Wim Martinus direktamente for di Rotterdam, Hulanda. Wim, bon tardi. Bon tardi, Clarel. Kon ta e bandanan? Ah, bo mes sa friu, hòmber. Sneeuw ta kai ki bandanan. E banda solo, no? No, no, no. No stay, no stay, no stay. Tende, Wim, konta nos kon e trip di Kòrsou a bai ku ku selekshon di Reino. Well, Claret, e trip di Kòrsou a bai basta bon, basta bon, hopi bon mes. Nos a monitor hopi pelotero profesional komo di Aruba i di Kòrsou, di Sint Maarten i di Hulanda nan. Nos tabata tin sinkuenta, sinkuenta i un pelotero ku a partisipá. Wow. Nos a, nos a traha dos tim, tim oranje ku tim blou, ke men di Dia nos a kontra Aruba, team oranje hunga prome, djese team blauw a hunga merdia. Wow, wow, wow. Basicamente, ey, gewoonweg saka di loke por a saka di ora ey. Sí, nos a wak e gai yònnan ku ta hungando minor league awoki. Nos a wak par di prospekto bon ku por yuda selekshon di Hulanda pa otro aña òf den futuro. Sí, tin par, Kòrsou tambe tin basta, tende? Aruba tambe tin basta, pero ku eh, loke ta biniendo Kòrsou aki, tin hopi, eh, mas ku Kòrsou nos. tin hopi pelotero, hopi pelotero firmá. Vamos a kla, ta tin hopi, hopi pelotero ku mi, mi ta konosé mes. Wow. Di Kòrsou i di Aruba. Mi konosé un par di Aruba ku mi, ma ora ku nan a konta mi ku nan a bai ku bou 23 Taiwan, mi bisa, ah, wara, ma wak boso picha bèrdat. I ora bo kuminsá focus, ma wak nan, Di abo ta tal tal, abo ta tal tal. Di si, si, si. Juist, Pero ta juist. tur mi ta yama Gayo, no? Ken ku mi puntra Pablo, ah, eh, Gayo, Gayo, mi, mi sa ta ken, mi sa ta ken. Tende? Ey, um, boso ta pensa di bai reforsá e selekshon manera ke ta awor aki? Eh, pa Classic, si, nos ta bai reforsé ku, ya, e gainan di Big League, no? Ok. Na e Esunnan permiso. ku no a par, esunnan ku no a partisipá den e, e camp ku nos tabata tin na Kòrsou ei. Eh, bon, depende si nan ta willing pa bai tambe, no? Si nan no bai, nos tin eh, substitute pa nan tambe. Nos a wak un par, un par bon eh, infield ku outfield tambe, dus eh, e team ta lo ta bai ta bon. Awor ki ki tempo ki temporada e e WSBC ta? E ta kuminsá dia pa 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 si ta ocho di mart Ok. pa selekshon di Hulanda. Ok, tremendo. Sikamente ku nos. Boso beisbòl tambe ta para un rato? Ora ku ora ku kuminsá ta nos ta bai dos dos siman Merka promé. Un training camp anto dje nan ta traha selekshon i nos ta bula bai Taiwan. E nan sa un par di par di exhibition game despues ta kuminsá einan. Dus e dia di mart e kampeonato no a kuminsá kinan ainda na Hulanda. Ah ok ok. Papiando di e kampeonato di di bosonan kos ta bai manera boso ta kea e aña aki pero tawata tin basta bon logro tòg. Pa e team di Neptunus, ya, nos por ta, nos por a logra mas mihó, pero ya, e kos no a bai manera ke mester ta. Dus, awor ku nos tin un par di refuerso, nos tin un par di bon pitcher aserka awor aki, dus e mester logra aki pa kohe e promé lugar. Kua ta e refuersonan ku boso a haya? Oh, no, nos haya tres pitcher di Amsterdam. Nos por asina. Nos haya, Awor mi a komprendé, awor mi a komprendé, Seth. No, pero ta ya, si na, si na, si na, uh, nan ke bai fe Pirates, anto nan tuma kontak ku Neptunus, natuurlijk, natuurlijk Neptunus ta bai papia ku nan, no? Claro, claro. Wa papia pa un agreement, anto ya, tres di nan a bini, anto tres, uh, dos starter, un serador. Wak, um, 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 si mi bai bek Kòrsou, Wak, boso, boso gasta basta plaka pa yega Kòrsou ku ful e selekshon einan. Boso ta haya ku boso a, a, a rindi manera ku boso ta kia? Sí, e por, sí, nos a rindi lokual ku nos, lokual ku nos a, a ferwagt nos a haya tambe. Ta por monitoregá e yòngnan. Dus, e tabata worth it pa bai. I si bo no bai, bo ta perde plaka, no? Claro, i bo ta, bo ta, bo ta perde saco di cangreu. Tur cos bo ta perde. Televidente, la clase bo ta bai cortico asina aki. Ora sin bek, no sin mas ke manera aki. E ta na altura di tur loke ta pasando den beisbol aya na Hulanda. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, kambiando bida. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku Wim Martinus direktamente for di Rotterdam, Hulanda. Wim, awor i net nos mester bai un break, nos a corta bo rato. Nos a cuminsa papia di di placa disponibel, un budget cu boso tin aya na na Hulanda, cu ser poni disponibel pa e seleccion di Reino, corecto? Si, si, bo ta hay un ex bedrag di di e Comite Olimpico na Hulanda pa di tur e seleccionnan di Hulanda, di di Little League te bo te A team. Anto e budget bo tin ku a gasta mas hopi ku ta posibel pa bai e siguiente aña bek. No, pero mi ta kalkulá na e momento nan daba un budget bo tin ku bo tin un bo mester tin un plan prepará pa ku ta meet e budget, korekto? Sí, sí, esei esei ta sigur ku sí. Si bo si bo no hasi el, bo tin chèns di pèrdè plaka. Pèrdè pa haña. Bo ta bo ta bo ta haña mel a bisa si bo si nan dabo djes djes euro Bo gasta sinku euro so, e siguiente aña ta sinku euro bo ta haya. Bo no ta haya dies bek. Bon produci, bon produci e dies ku nan a duna bo. E ta lógiko, e ta lógiko. Ta ta asina ta bai no. Si, klaro, klaro. Wak, bin, ban bek riba riba boso tim pasobra ku ke ta bai Neptunus ta e, tur hende ta papia riba Neptunus na Hulanda. Tin ku ta pro, tin ku ta kontra, pero mi ke men bos ta e tim, bos ta e hòmber, nos pone asina aki, bos ta e tim notisia den beisbòl na Hulanda. Kon bo ta mir'é? Claret, esei ta Semper ta asina, fe tempo bi Hulanda, Neptunus is the team to beat. Un team por perde contra cualke otro team, pero cu Neptunus nan no mag di perde. Con bon nan ta of con malo nan ta, nan ta bataya contra bo. Nan por perde, tin un team por perde dies wega sigui, pero nan contra nos, nan gana nos, ta manera ta campeon nan sali. Dus e ta, e ta competi. Claret, Neptunus ta un organisacion, e ta la bisa, nan ta tuma profesional. Ke bo bon organisá. Ma awor aki mes, awe tardi, ma dia tardi ke mi a bai vèlt un rato, nan ta renová lo ful e kompleks. Ke men di kua vèlt anto nan a saka ful e outfield, nan a pone tur yerba nobo, nan ta bezig ku infield, e paddingnan di outfield, tur kos tur kos nan ta pone nobo. Dus i esei ta esei ta un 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 kos ku ku Rotterdam ta hasi pa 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 Neptunus, ta dor ku Neptunus ta Rotterdam i gemeente ta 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 bula den kada bes pa sostené e tereno, no. Osea, mi ta kere, osea, no solamente esei, Wim, Hulanda tin un puesto respetá den beisbòl na Europa i i pero ta biniendo hopi djebou, ta biniendo Italia, ta biniendo Spaña, ta biniendo, ey tur ta subiendo poko poko i Hulanda no por permití e luho di bisa caramba, un di esnan ta bin tumba mi awe, laga nan traha duro prome ku nan tumba mi. Nos ta di acuerdo, nos ta traha, nos ta traha duro ku e muchanan akinan tambe, e e bou U 12, U 15, U 18 ta yen U tin awo aki. Dus ke men di bo tin bo tin hopi prospect na Hulanda akinan, pero e problema ta ku hopi dje prospect nei ku bo sa ku nan haya chance nan ta firma nan a bai. Korekto. Asina es es ha. Mi kier duna bo e oportunidat pasobra nos yegando poko poko na final di programa pa bo desea bo hendenan felis fin di aña. Ah, mi kier a duna mi famianan i famia Piñanan enter ku un felis Pasko i un bon aña nobo i kidou ku klapchi. Pa bo tambe, I ora bo ta kore, ora bo ta kore, no bebe. Juist, juist. Ora bo ta bebe, no kore. No kore, si pió ainda. Ey, pero, Wim, e bandanan ta bai tin klapchis na banda di bo kas? Claret, na kabe koi mi sa kuantu tonelada ilegal dos siman pasá riba. Ke mi a di ta hopi klapchi ilegal nan ta koi. Pasobra hende makamba nan, no makamba no, tur henter Hulanda ta ta kumpra ilegal na Belgia no. E nan bo ta kumpra nan fásil, pero nan ya bo nan ta but bo. Bo tin chèns di bai será tambe no. Oh, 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 oh. Dus ta bai tin klapchi fin di aña serka boso? Sí, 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 ta bai tin klapchi. Ma lokual bo tende notisia nan a duna permit kaba pa nan kumsa bende den december, despues di Pasku. Tremendo, tremendo. Dos dia, dos, tres dia so nan ta bende klapchi kinan. Nan mesun ku Aruba, Aruba tambe. Televidente, wow, di di nos banda tambe, Wim, di banda di Time Out, di nos tur aki nanan, nos kier a desea bo i bo famia henter, e ekipo di Neptunus, henter organisashon di Neptunus, Felis Pasco y un felis binti binti tres. Cu binti binti tres sea e aña grandi pa boso organisacion y pa boso mes como como famia ena na na Hulanda hermano. Tur cos bon pa bo, cuida curpa y bo mag tira cuanto clachi cu bo kier pero Danki, danki Claret. Danki na bo hermano. Cuida bo curpa swa. Ok. Tur cos bon danki, danki. Ciao. Tur cos bon.